A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx daaih borqv jienv dongh waac jiex daaih wuov nzunc nyei orqc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux Cuotv I^yipv Sou nyei jauv-louc dongh waac Mose caux ninh nyei gorx Aalon mingh lorz Faalo Hungh. Mv baac mingh taux wuov, wuov deix yaac maiv oix muangx ninh mbuo nyei waac yaac gorngv doqc ninh mbuo, yaac aengx nduov baeqc fingx ngaengc ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo mv baac kouv nyei orqc. Dangh mbuo maanc gorngv taux deix jauv. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Janx-Kaeqv waac ninh mbuo gorngv cing, cing dongh waac mbuo Mienh gorngv cing haic. Wuom nzang gau cing gau mv fiungc aqv. Fai ndau waac cing-cov nyei, muangx duqv hiuv nyei, mengh baeqc nyei cing. Mbuo buatc haaix nyungc nzang nyei nor mbuo gorngv cing, cing wuov za'gengh cing haic wuov nyungc orqc. Janx-Kaeqv heuc cing orqc. Cing caux cing se leih maiv nangc go nyei. Daaih dongh wuov joux waac orqc, liuz qiex nziex maiv nangc doix diqv dien, mv baac se daaih aav lamh fih hnangv nyei orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo wuov zanc yiem Laauv deic-bung, maiv hiuv Tin-Hungh, jomc kouv ga'naanh jiex hnyangx. Yungz maiv dauh baac seng kuh gengh oix zuqc daaih nzengc. Haaix zanc mbouc cuotv Jiex daaih mbuo gorngv taux ndau waac, Mose caux jienv Aalon ninh nyei gorx mingh buangh Faalo Hungh, mbuox Faalo Hungh gorngv, bungx naaiv deix baeqc fingx mingh huaav deic-bung-huaang, mingh nyei wuov buov ziec bun Ziouv. Se gorngv mv zeiz hnangv nor nor, nza'heix dangh yie mbuo butv wuon-baengc fai zuqc mborqv jaax nyei sic hoic yie mbuo. Mv baac I^yipv nyei hungh diex gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo mv dungx daaih nduov naaiv deix mienh guangc jienv ninh mbuo nyei gong mingh. Meih mbuo i dauh nzuonx aqv maah! Mbuo mv dungx daaih la'nyauv mv deix baeqc fingx. Mbuo gorngv haaix nyungc camv, meih mbuo se kungx daav za'eix kungx nduov naaiv deix mienh guangc gong hnangv. Mv deix mienh ndongc naaiv nyei camv. Se gorngv ninh mbuo guangc jienv gong mingh nzengc nyei, hnangv haaix nor zoux? Gong naaic maiv maaih mienh zoux aqv. Yie mbuo nyei deic-bung maiv maaih mienh tengx zoux gong. Hungh diex ninh hnangv naaic gorngv oc. Liuz mv baac laaix naaiv deix jauv mv zeiz gorngv mbuoqc naaiv ziouc baac aqv. Ninh mbuo aengx jaa hoic Yiutai Mienh zoux gong aengx gauh kouv zinh ndaangc wuov. Ga'naaiv ninh mbuo mv lorz bun, mv baac aengx hoic ninh mbuo zoux gong, zoux nyei nyungc-nyungc mv bun gauh zoqc zinh ndaangc nyei. Hnangv naaic ga'naaiv ninh mbuo gauh zuqc cuotv mingh lorz, ninh mbuo gauh zuqc aengx nanv, ninh mbuo gauh zuqc aengx zoux, zoux maiv gaux dongh dingc daaih nyei sou mouc. Ninh mbuo nyei gunv gong mienh yaac hemx ninh mbuo, yaac mborqv ninh mbuo, yaac hoic ninh mbuo kouv nyei. Ninh mbuo zuqc aapv zoux gong kouv nyei gauh kouv, ziex dangh dongh wuov jiex daaih nyei yietc zungv. Hungh diex yaac da'maanh da'maanh gorngv waac hoic jienv ninh mbuo, gorngv ninh mbuo naaic se zoux lueic haic, cingx daaih daaih ciouv gorngv bun yie mbuo mingh zaangc Tin-Hungh. Nanv ninh mbuo la'guaih gorngv dorh naaic daaih civ yien hnangv, maiv zeiz zien sic. Liuz aeqv, heuc wuov deix gunv gong nyei gong-bieiv mienh mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc aengx jaa gong bun naaiv deix Yiutai Mienh, bun ninh mbuo longc qaqv nyei zoux gong, la'nyauv zoux gong gauh kouv zinh ndaangc, kouv taux maiv maaih ziangh hoc duqv dingh, bun ninh mbuo maiv maaih qangx mingh muangx Mose mbuo i muoz nyei gorngv-baeqc waac. Naaiv hungh diex gorngv nyei waac. Faalo Hungh ninh hnangv nor gorngv hoic, yaac gorngv nduov baeqc fingx. Hnangv nor zoux bun deix mienh za'gengh kouv gormx fiungc aqv, ninh mbuo ziouc zuqc mingh lorz, mingh lorz wuov Faalo Hungh. Zoux bieiv nyei mienh se dongh wuov zoux gong-bieiv wuov deix Yiutai Mienh ziouc mingh lorz Faalo Hungh. Weic haaix diuc hnangv nor hoic yie mbuo ndongc naaiv nyei kouv? Yie mbuo mv haih zoux duqv ei mbuo dingc daaih wuov, weic zuqc ih zanc meih nyei mienh mv bun yie mbuo maaih mbiauh nqaauv zoux. Yie mbuo maiv maaih mbiauh nqaauv, hnangv naaic yie mbuo ganh zuqc cuotv mingh gaatv mbiauh nqaauv gorn daaih zoux. Hnangv naaic yie mbuo se daaih zoux mv duqv camv. Mbiauh nqaauv gorn yaac gaatv gau, maiv dorngx gaatv aqv, gaatv nzengc aqv. Ninh mbuo faatv nzaanx naaic norm deic-bung lorz mbiauh nqaauv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv, Faalo ziouc aengx gorngv, Meih mbuo naaic lueic haic, mbuo za'gengh lueic haic. Weic naaiv mbuo cingx daaih kungx gorngv bun yie mbuo mingh ziec bun Ziouv hnangv. Mbuo gaamv mingh zoux mbuo nyei gong aqv. Mbiauh nqaauv yie yaac mv bun mbuo, mv baac mbuo nyei gong mbuo zuqc hnangv loz naaiv zoux daaih, mv bun gauh zoqc zinh ndaangc wuov. Hnangv naaic I^saa^laa^en Mienh za'gengh zuqc kouv jiex ndaangc. Liuz ninh mbuo nzuonx nyei ziangh hoc ninh mbuo buatc Mose mbuo i muoz, ninh mbuo se daaih gorngv, Tov Ziouv samx mangc gaax meih zoux nyei sic, yaac siemv meih nyei zuiz. Meih zoux haaix nyungc zoux bun Faalo Hungh hnangv naaic nzorng yie mbuo hnangv zorqv nzuqc ndaauv bun ninh mbuo daix yie mbuo nor? Naaiv se Yiutai Mienh nyei zoux bieiv zeiv dorh zoux gong wuov deix mienh hnangv nor gorngv. Mose haiz liuz mv deix waac, Mose hnangv haaix nor zoux? Mose aengx nzuonx mingh mbuox Ziouv. Mose nzuonx mingh caux Ziouv gorngv oc, caux Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, meih weic haaix diuc bun naaiv deix baeqc fingx zuqc hoic ndongc naaiv kouv? Meih weic haaix diuc paaiv yie daaih? Yiem yie mingh Faalo Hungh wuov, dengv meih nyei mbuox gorngv waac, ninh zungv zoux doqc naaiv deix mienh hnangv. Meih yaac maiv njoux yietc deix meih nyei mienh. Mose benx yietc dauh Tin-Hungh paaiv ninh zoux Ziouv nyei gong. Ninh yiem Mi^ndien Deic-Bung nyei ziangh hoc, ninh haiz Tin-Hungh mbuox ninh gorngv oix zuqc nzuonx daaih tengx meih juangc fingx nyei mienh, se Yiutai Mienh. Ninh gorngv ninh maiv oix daaih, ninh maiv haih zoux, ninh maiv haih gorngv waac. Ninh yaac mv zeiz zoux hlo nyei mienh, ninh maiv haih daaih buangh hungh diex. Mv baac Ziouv mbuox ninh daaih, Ziouv oix caux ninh yiem. Ziouv ginv daaih nyei mienh mv zeiz gorngv mbuo yietv zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mbuo mv maaih haaix nyungc sic, mv buangh haaix nyungc jauv. Mose yaac buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, ninh yaac nzuonx mingh caux Ziouv gorngv, Zoux haaix nyungc ga'naaiv, Ziouv aac? Meih heuc yie daaih naaiv zoux haaix nyungc? Daaih taux naaiv daaih mangc gaax tengx mv duqv mv deix mienh, caux aengx hoic jienv mv deix mienh, meih caux se maiv njoux ninh mbuo yietc deix. Mose haiz jangx guaix deix Ziouv gorngv weic haaix diuc Ziouv hnangv nor zoux. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei fai, se gorngv Mose ninh mv nzuonx daaih, ninh mv buatc dangh mv deix mienh zuqc hoic ndongc haaix kouv nor, ninh nyei hnyouv naaic gorngv za'gengh korv-lienh, za'gengh hnamv oix tengx wuov diuc hnyouv naaic, ninh ganh nyungc aqv. Maaih yaac gauh zoqc deix fai mv maaih aqv, weic zuqc mbuo mv buatc. Mv baac ih zanc ninh daaih taux naaiv, Ninh ganh mingh buatc jienv, ninh ganh nyei m'zing mangc jienv gorngv, caux ninh juangc fingx naaiv deix mienh ndongc haaix kouv. Ninh nyei domh mienh diex maac yaac yiem jienv naaic. Ninh nyei gorx ninh nyei doic yaac yiem jienv naaic. Aav dangh ninh aengx maaih ninh nyei guaav fun guaav faqv ni, ninh nyei gorx nyei buonc fu'jueiv, ninh nyei doic nyei buonc fu'jueiv, mbuo mv hiuv, Ging-Sou mv duqv gorngv taux naaiv. Mv baac ninh domh mienh daaih yiem naaic norm deic-bung nyei. Liuz se gorngv oix zuqc kouv bun cing gorngv ninh domh mienh yaac kouv. Ninh diev maiv duqv, ninh hnyouv mun, ninh za'gengh korv-lienh mv deix mienh. Ninh se daaih mbuox Ziouv, zuqc hnangv ga'naaiv hnangv nor. Ziouv se daaih aengx gorngv mbuox ninh oc. Ih hnoi mbuo bieqc taux wuov da'luoqc zaang. Ziouv se daaih gorngv mbuox Mose, Ih zanc meih oix duqv buatc yie hnangv haaix nor zoux bun Faalo Hungh. Yie oix longc yie nyei domh qaqv. Yie oix longc yie nyei domh qaqv aapv ninh bungx yie nyei baeqc fingx cuotv. Laaix yie nyei buoz nyei domh qaqv ninh zungv oix zunc I^saa^laa^en Mienh cuotv ninh nyei deic-bung. Tin-Hungh aengx gorngv mbuox nzunc Mose gorngv, Yiem naaiv jiex meih gunv mangc jienv mingh maah! Yie oix longc yie nyei buoz nyei domh qaqv aapv ninh mbuo bungx yie ganh nyei baeqc fingx cuotv mingh. Liuz Tin-Hungh ziouc aengx paaiv nzunc waac bun Mose, mbuox ninh gorngv, Yie se Ziouv hinc cuotv daaih bun Apc^laa^ham, bun I^sakc caux bun Yaakopv buatc, bun ninh mbuo hiuv duqv yie se Nernh Jiex nyei Tin-Hungh. Mv baac dongh yie heuc Ziouv wuov norm mbuox yie maiv laauc yaangh bun ninh mbuo hiuv. Yie yaac caux ninh mbuo liepc jiex ngaengc waac. Yie laengz zorqv Kaa^naa^an Deic-Bung jiu bun ninh mbuo, dongh zinh ndaangc ninh mbuo zoux kaeqv mienh yiem wuov norm deic-bung. Maiv daan mbuoqc naaiv, I^saa^laa^en Mienh zuqc I^yipv Mienh hoic zoux nouh kouv njunh nyei qiex, yie yaac haiz mi'aqv. Yie aengx jangx zuqc yie laengz jiex nyei ngaengc waac. Weic naaiv meih oix zuqc mingh mbuox I^saa^laa^en Mienh, Yie se Ziouv, yaac oix dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung mienh nyei buoz-ndiev. Ziouv oix dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung mienh nyei buoz-ndiev, biaux ndutv zuqc zoux nouh nyei kouv naanc. Yie oix sung cuotv yie henv haic nyei buoz, jiex daaih hniev-hniev nyei dingc I^yipv Mienh nyei zuiz, yaac zuoqc meih mbuo. Yie oix bun ninh mbuo zoux yie ganh nyei baeqc fingx yaac zoux meih mbuo nyei Tin-Hungh. Meih mbuo ziouc hiuv duqv yie zoux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, hoic meih mbuo nyei kouv naanc. Yie oix dorh meih mbuo taux yie caux Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv houv jienv laengz bun ninh mbuo wuov norm deic-bung. Yie oix zorqv wuov norm deic-bung jiu bun meih mbuo, benx meih mbuo nzipc nyei buonc. Yie se Ziouv. Yie se Ziouv. Mose ninh hnyouv mau, ninh tuix bouc aqv. Ninh gorngv daaih yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Ninh jaa gorngv ninh dengv Ziouv nyei mbuox daaih mbuox mv deix mienh, yaac mingh mbuox Faalo Hungh. Mbuox liuz ziouc se aengx jaa zuqc hoic gauh kouv zinh ndaangc wuov. Hnangv naaic ninh diev maiv duqv. Ninh diev mv duqv, ninh ziouc mbuox Ziouv. Aav dangh mbuo dingh dangh oc, mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc. Cuotv liuz ih hnoi naaiv dauh Yesu, maiv maaih haaix dauh bun mbuo baengh orn. Cuotv liuz ninh lorz ninh ziangh nzauh mbuo, mbuo gengh maaih zuiz laih hlo jiex jaaix. Yesu cuotv seix daaih liemh mingh waac, ninh laengz yietc liuz maiv haih guangc mbuo. Mbuo maiv nyei sic ninh haih mbenc sung, ninh zien maaih qaqv zoux duqv nyungc-nyungc. Maiv buatc ninh yaac maiv dungx gamh nziex. Ninh maaih goiv zien weic yietc liuz, haaix dauh gueic hnyouv zipv Ziouv Yesu, duqv zuiz nzauh zeiv za'gengh duqv njoux. Haiz qiex heuc jiex maiv nzangc weic haic, wuov hnoi Yesu aengx daaih taux naaiv, daaih dorh sienx ninh nyei mienh faaux lungh. Yietc liuz yiem wuov caux Ziouv dongh yiem. Nyie nyei gorn-ndoqv yie zungv sai Ziouv. Mbuo nyei gorn-ndoqv maaih zeiz sai Ziouv. diex maiv nzangc wuic haic. Wuov hnoi Yesu aengx daaih taux naaiv, daaih dorh sienx ninh nyei mienh faaux lungh. Yietc liuz yiem wuov caux Ziouv dongh yiem. Nyiec nyei gorn-ndoqv yie zungv sai Ziouv. Mbuo nyei gorn-ndoqv maaih zeiz sai Ziouv. Mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu. Yietc liuz yiem wuov baac nzung ceix Ziouv. Yietc liuz yiem wuov caux Ziouv dongh yiem. Yietc liuz yiem wuov baac nzung ceix Ziouv. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux Ziouv aengx paaiv nzunc Mose, gorngv taux meih oix zuqc aengx mingh gorngv nzunc. Liuz mbuox ninh mbuo gorngv Ziouv oix njoux ninh mbuo, Ziouv oix dorh ninh mbuo cuotv daaih, mv bun ninh mbuo yiem norm guoqv zoux nouh aqv. Ih zanc I^saa^laa^en Mienh za'gengh zuqc aengx gauh kouv ziex gouv nyei zinh ndaangc ninh mbuo njunh nyei qiex taux yie nyei normh mi'aqv. Yie laengz jiex ngaengc waac nyei gorngv, yie oix dorh ninh mbuo cuotv daaih mingh taux yie houv bun ninh mbuo wuov norm deic-bung. Zinh ndaangc Tin-Hungh houv bun Apc^laa^ham nyei norm deic-bung. Zinh ndaangc houv bun I^sakc wuov norm deic-bung. Zinh ndaangc houv jienv oix bun Yaakopv wuov norm deic-bung. Ih zanc meih mbuo benx naaiv deix buo dauh ong-taaix-ngaeqv nyei zeiv-fun zeiv-faqv, yie yaac oix bun meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc muangx, oix zuqc sienx hnangv. Zuov jienv mangc maah! Taux ziangh hoc yie oix biux mengh yie se zoux Ziouv wuov dauh. Yietc zungv hatc maaz hatc lingc se yiem yie. Hnangv naaic Mose ziouc ziux Ziouv nyei waac gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh norm hoc ba'laqc kouv jiex ndaangc, ninh mbuo zungv oix muangx oc. Ninh mbuo nzauh jiex ndaangc, ba'laqc kouv jiex ndaangc, ninh mbuo zungv mv muangx Mose nyei waac. Mv baac Ziouv gorngv mbuox Mose, oix zuqc mingh mbuox Faalo Hungh, bungx I^saa^laa^en cuotv meih nyei deic-bung aqv. Mv baac Mose aengx dau Ziouv gorngv, I^saa^laa^en Mienh zungv mv muangx yie gorngv nyei waac. Faalo Hungh hnangv daaih nor oix muangx nyei waac? Mv baac Ziouv gorngv mbuox Mose caux Aalon gorngv, oix zuqc mingh mbuox I^saa^laa^en Mienh caux I^yipv Deic-Bung nyei hungh, Ziouv paaiv meih mbuo i dauh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Mose yaac mv sienx. Mose ganh yaac tuix bouc. Ninh gorngv mbuox Ziouv, yie mingh mbuox I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo zungv oix muangx nyei waac. Hnangv naaic hungh diex hnangv daaih nor oix muangx nyei waac? Ninh mv oix mingh gorngv wuov nyungc aqv. Yie mv oix mingh aqv. Mv baac Ziouv aengx paaiv nzunc heuc Mose caux Aalon mingh, liuz mingh mbuox I^saa^laa^en Mienh, aengx mbuox Faalo Hungh gorngv, oix zuqc bungx, weic zuqc Ziouv paaiv yie mbuo i dauh daaih naaiv dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Aengx ziux wuov deix waac mbuox hungh diex. Hnangv naaic Mose caux Aalon oix zuqc aengx daaux nqaang mingh buangh nzunc hungh diex, caux hungh diex gorngv. Hungh diex m'daaih hnyouv ngaengc nyei, mv baac oix zuqc gorngv, oix zuqc zorqv taux baeqc fingx yiem Faalo Hungh nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Se gorngv mv zeiz hnangv naaic, ninh mbuo longc qaqv njaapc, longc qaqv nyei niouv, longc qaqv nyei da'maanc da'maanc nyei hoic, bun ninh mbuo mv maaih ziangh hoc dingh dangh, mv maaih ziangh hoc hitv kuonx, mv maaih ziangh hoc zoux haaix nyungc. Yaac ih zanc norm ziangh hoc yiem Mose jiez gorn daaih gorngv taux Ziouv oix bungx ninh mbuo, Ziouv oix njoux ninh mbuo, jiez gorn ninh mbuo haih a'hneiv nyei. Mv baac ih zanc ndaamv-jauv, Faalo Hungh mv bungx ninh mbuo daaih, aengx jaa hoic ninh mbuo gauh kouv, zoux gong gauh hniev, zoux bun ninh mbuo hnyouv ziang naaic maiv lamh hnamv dorngx, za'gengh nzauh, za'gengh mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, zoux bun ninh mbuo yaac mv oix zoux haaix nyungc aqv. Mv baac Ziouv yaac daaih aengx gorngv, Yie se Ziouv, yie se Ziouv, yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo duqv mingh caux haaix dauh gorngv taux Ziouv nyei jauv-louc nyei fai? Meih gorngv nyei ziangh hoc mbuo haiz ninh hnangv deix nor, mbuo ganh buatc jiex nyei saah? Maaih deix se yie gorngv taux gorngv, ov, yie mbuo oix cuotv daaih sienx Yesu aqv. Gorngv mv duqv yietv gorngv nor, ninh mbuo ziouc maaih lamh mun fai buangh sic. Naaiv bun cing gorngv meih nyei wuov dauh loz-ziouv ndoh jienv meih, ninh maiv oix bungx guangc meih. Meih oix zuqc za'gengh sienx dingc gorngv maaih dauh dongh oix daaih njoux meih naaic gauh henv ninh, haih mborqv baaic ninh nyei, mborqv duqv hingh ninh nyei, meih bungx hnyouv nor, meih haih noic duqv ndutv daaih. Mv baac se gorngv mbuo hnamv daaih, sueih ninh aqv, kouv yaac oix zuqc diev jienv kouv taux daic. Ninh mv zeiz gorngv meih daic liuz ziouc baac, meih daic liuz meih nyei fu'jueiv yaac zuqc aengx zoux jienv ninh nouh mingh ni. Se gorngv hnangv naaic meih hnangv daaih diev duqv. Mbuo zuqc borngz taux hingh, mbuo mv dungx hnamv gorngv, ov, mbuo dongz zuqc deix. Beiv hnangv ndau waac mueiz nor, se gorngv meih zuqc bouc mingh kuatv mingh nzorngc zuqc ninh nyei mueiz-bungh maah, dangh ninh faatv nzaanx nyei nor, mbuo tiux haaix zungv zeiz nyei. Mv dauh ga'naaiv yaac fih hnangv nyei, ninh nzaeng jienv ninh nyei leiz, ninh nzaeng jienv naaiv deix mienh, ninh mv oix bungx, ninh siev maiv duqv bungx, weic zuqc mv deix mienh zoux ninh nouh gauv, ninh heuc zoux haaix nyungc oix zuqc zoux nzengc. Mv baac se gorngv deix mienh mv yiem nor, mv maaih haaix dauh zoux nouh, mv maaih haaix dauh muangx ninh mbuo waac, mv maaih haaix dauh tengx ninh mbuo zoux gong, mv maaih haaix dauh laengz zoux ninh mbuo nyei nouh gauv. Hnangv naaic ninh mbuo zuqc guangc mv deix mienh za'gengh camv nyei. Ninh siev maiv duqv, hnangv naaic ninh da'maanc gorngv waac hoic. Ninh mv muangx Mose, ninh yaac mv muangx wuov deix zoux gong nyei wuov deix bieiv zeiv, gong-bou bieiv ninh yaac mv muangx. Daaih mbuox ninh, ninh yaac mv muangx. Ninh maiv mau, ninh yaac maiv muangx mienh nyei waac. Zoux bun ninh nyei jauv nzengc haaix jangx gunv zoux gunv ngaengc, gunv zoux gunv ngaengc. Ninh ngaengc Tin-Hungh, ninh ngaengc Tin-Hungh nyei gong-mienh, aengx ngaengc Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Dongh waac oix cuotv, ninh mv bun cuotv, ninh nyau jienv, ninh nanv jienv, ninh gunv jienv nyei. Mv norm ziangh hoc, Yiutai Mienh yiem ninh nyei buoz-ndiev. Yiutai Mienh zoux ninh nyei nouh. Hnangv naaic ninh maaih leiz nanv, ninh maaih leiz njaapc. Ninh nanv nor daaih daic, ninh bungx ceix daaih nangh hnangv. Hnangv deix nor haih noic duqv cuotv daaih? Mbuo yiem nyei loz-ziouv dongh waac mbuo mv gaengh cuotv seix domh mienh zaangc jienv taux ih zanc aqv. Ndongc haaix nyei kouv, zinh nyaanh lorz mv duqv gaux nyanc, mv baac mbuo zuqc aengx lorz daaih sipv, lorz daaih cingv mienh daaih tengx mbuo zoux jauv-louc. Zoux yaac mv zeiz gorngv hnangv mienh nor, pou-tong nyei zoux haaix nyungc yaac zoux duqv nyei, mv zeiz. Oix zuqc ei duqv muonc nyei ei nzengc mbuo se daaih zoux duqv tong mingh. Se gorngv caqv-bouc zoux dorngc, zoux daaih maiv horpc ninh oix wuov, aav dangh ninh aengx daaux nqaang hoic meih aengx gauh kouv jiex zinh ndaangc wuov. Naaiv se hnangv nor. Mienh muoz-doic, mbuo longx-longx nyei hnamv mangc gaax, mbuo nyei Ziouv za'gengh hnamv meih mbuo nyei fai? Heuc mbuo zoux nouh gauv bun deix baav lai-hnaangx louz jienv mbuo nyei maengc hnangv fai? Fai ninh za'gengh goux mbuo, za'gengh hnamv mbuo, nzauh mbuo, mbuo butv baengc nyei ziangh hoc ninh mbuo korv-lienh bouc jienv bun mbuo zoux gong fai? Mbuo kouv yaac baac naaic mbuo nyei jauv, mbuo nzauh yaac baac naaic mbuo nyei sic. Mbuo nyei fu'jueiv cuotv seix daaih, mbuo ziex dauh yaac baac zuqc zoux nzengc nouh. Mbuo mv duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Zoux nouh nyei mienh duqv fu'jueiv daaih yaac daaih zoux nouh. Hnangv naaic mbuo ganh longx-longx nyei hnamv. Se gorngv Ziouv gorngv, Yie se benx Ziouv, yie se Ziouv, yie se benx meih mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo sienx joux waac nyei fai? Ziouv muangx haiz, Ziouv oix tengx, mv baac ninh maaih ninh nyei ziangh hoc nyei. Se gorngv liemh zeih mingh gorngv ziouc liemh zeih bungx daaih, Ziouv yaac mv maaih qangx duqv zoux biux mengh cuotv gorngv ninh maaih qaqv, ninh maaih hatc maaz ndongc haaix nyei hlo. Ninh cingx daaih bangc Faalo Hungh hnyouv ngaengc nyei naaiv diuc eix leiz. Ninh se daaih bangc wuov dauh hnyouv ngaengc nyei jauv, liuz weic ninh haih biux mengh taux ninh henv haic nyei buoz, ninh maaih qaqv haic nyei buoz, ninh cingx daaih haih duqv zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mienh muoz-doic, se gorngv haaix zanc mienh daaih gorngv taux Ziouv nyei jauv bun meih muangx, meih mv duqv gaengh nqemh, meih mv duqv gaengh dorh gong daaih torngv, meih yaac mv duqv gaengh dorh meih kouv nyei jauv daaih torngv. Meih muangx ndaangc, muangx liuz, hoqc liuz, zeix jauv nyei mbuo zorqv ziangx qaqv, biaux naaic mbuo gengh biaux taux ndutv. Mv dungx ba'gaang ba'gaaix biaux deix aengx daaux nqaang mangc deix, biaux deix aengx dingh jienv wuov daaux nqaang mangc deix. Se gorngv hnangv nor, meih nyei win-wangv za'gengh haih zorqv meih daaux nqaang. Mbuo mienh nyei maengc naaic, haaix jangx yiem ndor mborqv jaax nyei ciangv nor nyuoqc. Maaih dauh kuv ziouv oix nzaeng jienv goux mbuo, dorh mbuo, njoux mbuo. Maaih dauh waaic haic nyei ziouv ninh oix caangv mbuo nyei maengc, bun mbuo zoux ninh nyei nouh, yietc liuz yietc seix zoux nouh, mv bungx guangc mbuo. Dangh ninh zorqv youh in daaih ndoh meih, dangh ninh zorqv ndau waac ndouv zinh nyei mienv ndoh meih, dangh ninh zorqv ndau waac ciouv nyei mborqv auv-jueiv nyei jauv ndoh meih, dangh ninh zorqv diuv nquin butv diuh nzioux nyei jauv ndoh meih, ninh zorqv ziex nyungc sic ndoh jienv meih, zorqv gong ndoh jienv meih, bun meih maiv haih mingh haaix, maiv haih bungx guangc meih zoux nyei jauv, weic bun meih yietc liuz zoux ninh nyei nouh. Mienh muoz-doic, meih mbuo ganh ginv duqv nyei, meih mbuo oix zoux haaix dauh nyei nouh? Mbuo oix muangx dongh waac Ziouv se meih mbuo nyei Tin-Hungh wuov dauh fai? Fai meih mbuo oix muangx dongh waac oix hoic jienv mbuo zoux nouh wuov dauh? Naaiv deix i dauh ziouv meih mbuo ginv duqv nyei oc. Hnangv naaiv ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc mi'aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Cen oc aac, cen aac. Laengz zingh weic Tin-Hungh aac, ceix singx qiex oc, bun caux tin lorz dorngx. Zaangc weic o, mbaih cen o, cen aac, laengz zingh weic zuangx cien aac tengx maaih tien o, sic lorz ndie gapv tien o, duqv njiec o, yoc. Zornc zinh weic yaac ziouc maiv maaih wangc o, tin lorz hungh ceix fuqv o, maiv duqv baengh o, nor. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.